The famous Acropolis. A testament to humankind's skill and craftsmanship. In general. Why are there so many snakes? Blessed be the god that sent you here. I'd have been eaten alive if it weren't for you. I don't think they'd eat you. But they would have certainly killed me. So thank you. I'm always happy to help someone in need. The world could do with more like you. Especially now. Pericles sent me. He was worried about you. You often get tied up and surrounded by snakes? How can you joke about this? Thugs broke into my home, dragged me here, tied me up and surrounded me with these hideous creatures. They must be stopped. The snakes? The thugs! Why would anyone do this? Politicians are easy targets in these troubled times. When they tied me up, they said I was a snake. That I should die by my own kind. Did you recognize the people who did this? Pericles asked me to go down to the fishing district and talk with the poor and sick, to give them hope. That's how I recognized their voices. Oh, yes? They threw rotten food and yelled insults at me. These thugs disguised their faces, but their voices and the stench of fish were unmistakable. Where should I look? I couldn't see their faces, but I recognized their voices from one of the districts I visited. They're regulars at Cleon's rallies. They live in the flooded part of the city, near the wall. I'll track them down, Metiojos. Don't worry. Tensions are high right now. At this rate, we'll tear each other apart within the city, before the Spartans can breach the walls. The part of Athens I doubt Pericles is proud to talk about. There has to be a clue around here somewhere. Snakes. Like the ones that were meant to kill Metiojos. Snake bites. And someone hid the body. Though I have a feeling this death was an accident. It looks like the thugs who attacked Metiojos weren't the masterminds behind this plot. This must be the house of Metiojos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Whose? What the fuck are you doing sniffing around my house? You attacked Metiojos.
I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Poractis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. Why kill Metiojos with snakes? We're prisoners in our own city, because of Pericles and his crooked friends. The snake dealer told us it's time to send a message. Time they suffered. You can't take the law into your own hands. Now I need to decide what to do with you. Cleon says it's time we took the city back from the elite. Time to fight. Don't matter what you do to us. There will be others who follow our lead. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. Tell me what I want to know, or I'll cut you down right now. Your cause will be forgotten, and so will you. All right, all right. He's got a camp just outside the walls. Sells his snakes from there. It's not too late to make a difference, but we have to work together. Maybe you're right. You didn't have to show us mercy. But where do we start? Start here. This district is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change. Thank you. We will try. I need to rid Athens of this snake seller. You'll feel the sting of my venom. I'll end you, Mistios. His death should keep friends of Pericles safe. Time for a ride. Looks like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now. But while those monsters are out there, no one is safe. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again. I'm glad no blood was shed. But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Mistios. I'll be sure to mention this to Pericles.
Thank you for your help, my friend. Stop. I can't let you go any further. Stand aside. This is important. So is keeping people out. Maybe you can see Phidias after his trial, if the people spare his life. Listen, I'm working for Pericles. He wants me to see Phidias. Well, I'm working for the people of Athens and they want Phidias dead. Now back off or you're dead too. Everyone has a price. How much drachmi is this going to take? Depends how much you have. Here, take it. That'll do just fine. You tell anyone I did this and you're as good as dead. Funny. I was going to say the same to you. Sorry about that. How did you get past the guard? No one gets past the guard. Relax. Pericles sent me. Praise Athena. I knew he'd send help. I was worried they sent someone after me. They? Who? The shadows in the night. Why you fear falling asleep. They're hunting me. Us. No one is safe in Athens anymore. The cult of Cosmos. You know about them. Of course I know about the cult. Here, look at this. These are instructions. On how to kill me. But they've been torn. Then Pericles isn't just getting you out of Athens to save you from the trial. He's saving you from being murdered. I don't know who to trust. I'm just an artist. I just wanted to create. Please, what am I to do? First, you need to pull yourself together. You're on trial, the people are against you, and now I find that the cult want to kill you. I said pull yourself together! Yes, of course. Cleon said you're wasting the people's drachmi. If he had his way, he'd serve them your head. Cleon mentioned me? That's going to hurt Pericles. First impiety, now theft. After all we've done for this city. You and Pericles seem close. For Pericles and me, it started with our love of Athens. Our differences push us to greatness. That is true friendship. All right, we need to go. Do you have any idea where I can take you? South of Athens, there's an island called Seriphos. My friend Theras lives there. When I discovered the plot against me, I sent word to him. If anyone can help us, he can. Any clues he has of the cultists' identities, I want them. Yes, yes, anything. A guard. I'll distract them while you sneak out. Meet me tonight to set sail for Seriphos. Don't show your face until you see me at the docks. I understand. You didn't really think I'd let you come and go as you please, did you? Now, where are you?
So many boats. So many people. There must be enough food here to feed Kefalonia for a year. Good. You made it. I was beginning to worry. I told you I'd get you out of Athens. So you did. Can your friend be trusted? Theras and I have been friends for a long time. I just sent word telling him where to meet us. Wasting time will only get us into trouble. Let's head to Seriphos while we still can. Ready to sail! Welcome back, Commander. There's something floating I there. never thought We can retrieve Athens it. would rule. I've left places I've called home. Herodotus, what's that island ahead of us? That, my friend, is the famous island of Salamis. The place where Athens defeated the Persians. It's in this bay. Hopefully, the cult won't bother me now I'm out of Athens. Forward! To your oars! They're trying to rob us. Raise oars! This is a nice ship. You don't have to do that. Do what? Fill the silence. Oh, I wasn't trying to do that at all. I simply don't find myself traveling the seas very often. It can be freeing. Yes, freeing seems to be an accurate word. Although I've begun to feel a bit sick. Lean over the side if you need to. Otherwise, you're clean. Is your stomach turning as much as mine is? You'll get used to it. We'll reach Seriphos before long. Oars at the ready! We are at full Faster! speed, Commander. More speed! Make ready for mooring! It's good to see you alive and well, Phidias. And you, Theras. As you can see, I didn't get here alone. Ah, yes. The kind and thoughtful hero you mentioned in your letter. I'm glad I could get him out alive. And for that heroism, I found some information on a man named Brisson who's plotting Phidias' early demise. Hopefully you can make something of this clue. I can. Please give Pericles my thanks and my farewell. And be careful. I still believe many in Athens are in danger. I saw you. You must be the one Pericles sent. I am. He said there was an ostracism vote, but didn't tell me what I'm here to do. Of course he didn't.
That's what I'm for. If someone is exiled, can they return? If they do, they'll be punished. What does someone have to do to be ostracized? Anyone seen as a threat to the city or the people is enough. And then it is up to the vote. Some have been ostracized for simply being more disliked than the person they're up against. What's my role in this? The votes have already been cast. We don't have long before they're counted. Take the ostraka in this bag and exchange them with the ones currently under guard. You want me to rig the ostracism? Pericles does. And he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest. No one will see me go in or out. Stay here. They won't ask me. I should let Pericles' contact know. It's done. You work quickly. What are you going to do with them? Dump them in a well. Ah, it looks like the official has arrived. I apologize for the delay. There was evidence someone attempted to tamper with the votes. Don't worry. The Ostraka are all accounted for. The votes were counted, and Anaxagoras is to be ostracized. Be slow to fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We were quite close, although he and Pericles were much closer. It's strange, Pericles wasn't here today to defend him. You said you were close. He was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations. Would Pericles normally defend someone? A good friend? Of course. Yet, Anaxagoras seems pleased with the result. This day has brought more questions than answers. Who are you? Ask anyone and they'll tell you Socrates. But a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be?
My name is Cassandra. And still, I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way. You want to know me? Knowledge is the one good in this world. Surely you agree? Of course. Knowledge drives everything I do. Then we are the same in that way. Knowledge of when to attack, what weapon to use, or when to use reason instead of violence. We seem to put our love of knowledge into practice quite differently. I use it how I need to. You are clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmi, or maybe to further a personal goal. That describes a lot of people. I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I think you have the wrong person. You are claiming that you're the wrong person? Life's one true happiness is knowing yourself. Even if I did know who rigged the ostracism vote, I wouldn't tell you. And yet, I never said anyone rigged anything. Socrates, there you are. Here I am. You're late. They're all waiting for you. I wish to see Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Well, it seemed our conversation is at its end, although I hope it isn't the final one we have. I wouldn't know. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother. เอาละค่ะขอขอบคุณทุกคนที่ได้รับชมมาถึงจุดนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงต้นคลิปนั้นก็คือจะไม่มีเสียงของเน็ตเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรในตอนอันนะคะอย่างไรแล้วเนื่องจากคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างสั้นมีความยาว27นาทีได้เน็ตจึงขอเพิ่มช่วงสาระไม่ใช่สิขอเพิ่มช่วงมีสาระขึ้นมานะคะโดยสาระที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ก็คือเป็นสาระเกี่ยวกับตัวละครในเกมที่มีอยู่จริงทางประวัติศาสตร์นะคะโดยพาร์ทนี้เราจะแนะนำ3หนุ่มค่ะซึ่งได้แก่คิงเลโอนิดัสเพริคลีสและฮิโรโดโทสนั่นเองค่ะโดยชายหนุ่มคนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือกษัตริย์เลโอนิดัสค่ะหรือคิงเลโอนิดัสกษัตริย์เลโอนิดัสเนี่ยทรงประสูติเมื่อตอนปีที่540ปีก่อนคริสตกาลนับว่าเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่2กับภรรยาคนแรกของกษัตริย์อานาซิสไดดัสที่2โดยกษัตริย์เลโอนิดัสเนี่ยมีพระมเหสีที่ชื่อกอโกเมื่อตอนที่พระองค์มีอายุได้7ปีก็ได้ถูกครอบครัวส่งให้ไปฝึกการสู้รบเพื่อให้มีร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่งพร้อมในการที่ต้องเผชิญหน้ากับการออกสู้รบจริงอย่างไม่เกรงกลัวเมื่อ480ปีก่อนคริสตกาลนะคะเป็นช่วงเวลาที่กษัตริย์เซอร์เซสที่1ได้มีการนำพากองทัพกว่า 500,000 คนของเมืองเปอร์เซียเข้ามาทำลายเมืองเกรกฝั่งมาซิโดเนียเพื่อหวังครอบครองอาณาจักรกรีกค่ะโดยหลายเมืองในกรีกก็ได้ทำการรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับทัพเปอร์เซียนะคะโดยกษัตริย์เลโอนิดัสเนี่ยได้รวบรวมกำลังพลได้เพียง 7,000 นายแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการออกสู้รบแต่อย่างใดนะคะโดยกองทัพได้เดินทางไปยังเทือกเขาเทอร์โมฟิเลียแต่ว่ากษัตริย์เซอร์เซสก็ได้ส่งคนมาเจรจาแต่เลโอนิดัสไม่สนใจค่ะส่งผลให้กษัตริย์เซอร์เซสโกรธเป็นอย่างมากในช่วง2วันแรกของการสู้รบที่เทือกเขาฟิโมฟิเลียเนี่ยก็เรียกได้ว่าสปาร์ตาเป็นฝ่ายนำนะคะแต่แล้วนะคะก็ได้มีกบฏคนหนึ่งนะคะได้ไปบอกทางหนีทีไล่ของชาวสปาร์ตาทำให้กองทัพของเลโอนิดัสและพันธมิตรถูกปิดล้อมค่ะและเมื่อกษัตริย์เลโอนิดัสรู้ว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายนะคะจึงสั่งให้กองทัพจากเมืองอื่นนะคะถอยกลับไปรวมพลกันก่อนส่วนพระองค์และชาวสปาร์ตันจะยื้อเอาไว้ด้วยกำลังพล300 คนและนี่ก็เป็นจุดจบของทหารทั้ง300 นายและกษัตริย์เลโอนิดัสค่ะโดยหากใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของศึกเทือกเขาเทอร์โมไพลีเนี่ยเน็ตก็ได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ในส่วนของพาร์ทที่1แล้วเรียบร้อยนะคะสามารถกดกลับไปดูกันได้เลยนะคะสำหรับคนต่อมานะคะก็จะเป็นเพริคลีสค่ะโดยเพริคลีสเนี่ยเป็นชนชั้นผู้นำทางการเมืองของเอเธนค่ะโดยแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยระบุว่าเพริคลีสมีชีวิตอยู่ระหว่าง495ปีถึง429ปีก่อนคริสตกาลค่ะอันเป็นช่วงที่ประชาธิปไตยในเอเธนเริ่มพัฒนาจากรากฐานเดิมควบคู่ไปกับความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมต่างๆเช่นศิลปะสถาปัตยกรรมปรัชญาและโครงสร้างของเมืองที่กำลังอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์เลยค่ะ
ในวัยหนุ่มเพลิกลิสนั้นเป็นที่จดจำในฐานะผู้มั่งคั่งและมีการศึกษาได้ทำการสนับสนุนงานศิลปะจากนั้นในช่วง 461 ปีก่อนคริสตกาลก็เริ่มมีบทบาททางการเมืองจากการเป็นตัวตั้งตัวตีให้ลงคะแนนล้างอำนาจของสภาขุนนางในระบอบเก่าโดยเหตุการณ์ครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของยุคประชาธิปไตยแห่งเอเธนหลังจากนั้นเพลิกลิสยังอนุมัตินโยบายจ่ายเงินชดเชยให้กับทหารและเจ้าหน้าที่ทางการที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะเมื่อนโยบายเริ่มปรับเปลี่ยนก็ได้ส่งอิทธิพลต่อการเมืองและเชิงสังคมของเอเธนนะคะทำให้ชนชั้นล่างเริ่มมีบทบาทฐานะเป็นพลเมืองที่มีทรัพย์สินได้แล้วค่ะบทบาทที่ทำให้เพลิกลิสเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมกับสันนิบาตเดเลียนอันเป็นการรวมตัวของนครรัฐอื่นๆในดินแดนกรีซเพื่อรับมือกับชาวเปอร์เซียกระทั่งเมื่อ 449 ปีก่อนคริสตกาลสันนิบาตเดเลียนตกลงสงบศึกกับเปอร์เซียค่ะทำให้เกิดสันติสุขราวๆ2 ทศวรรษและในช่วงเวลาแห่งความสงบสุขนี้เอเธนก็เริ่มก่อสร้างกลุ่มสิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่าอะโครโพลิสเมื่อประมาณ 447 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งปัจจุบันก็ยังคงหลงเหลือซากให้เห็นอยู่นะคะและเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันสำคัญของประเทศกรีซอย่างไรก็ตามความสงบสุขของเอเธนนะคะมาชะงักลงเมื่อ 431 ปีก่อนคริสตกาลค่ะโดยเกิดสงครามเพโลโพนิเซียนขึ้นมานะคะโดยสงครามเกิดระหว่าง 431 ถึง 404 ปีก่อนคริสตกาลค่ะอันเป็นสงครามระหว่างจักรวรรดิเอเธนและกลุ่มสปาร์ตาพร้อมกับเหล่าพันธมิตรที่ส่วนใหญ่มาจากแถบเพโลพอนนีสหรือที่เรียกกันว่าสันนิบาตเพโลพอนนีสค่ะโดยฝั่งเอเธนก็มีเพลิกลิสที่เป็นผู้นำสำคัญค่ะโดยฝั่งสปาร์ตานะคะแข็งแกร่งอย่างมากกับการรบบนบกขณะที่เอเธนมีพื้นที่ใกล้ชิดทะเลและเอเธนนะคะก็ไม่เพียงแต่มีกำแพงล้อมเมืองเท่านั้นแต่กำแพงเนี่ยยังล้อมไปถึงท่าของเมืองด้วยค่ะหมายถึงท่าเรือของเมืองค่ะกลยุทธ์ของเพลิกลิสนะคะก็คือใช้กำแพงเป็นเกาะกำบังพวกเขามีเสบียงเพียงพอตราบใดที่พวกเขามีทัพเรืออันเป็นที่เลื่องลือเป็นกำลังสำคัญในการรบพวกเขาย่อมไม่ได้รับอันตรายใดๆจากการบุกของสปาร์ตันค่ะเมื่อสปาร์ตันบุกไม่สำเร็จก็จะเหนื่อยหน่ายไปเองขณะเดียวกันพวกเขาก็จะส่งกองกำลังเรือนะคะอ้อมไปโจมตีฝั่งตรงข้ามทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรรายเล็กรายน้อยของสปาร์ตาค่ะปีแรกของสงครามออกมาในรูปแบบข้างต้นนะคะพวกสปาร์ตันเนี่ยลุกรานมาเรื่อยแต่เมื่อไม่พบอะไรก็ทำได้แค่เพียงเผาพืชผลแล้วก็จากไปค่ะส่วนทัพเรือของเอเธนก็ยึดพื้นที่ทะเลและสปาร์ตันกับพันธมิตรก็ไม่กล้าเข้าไปเผชิญหน้ารบทางทะเลค่ะช่วงเวลานั้นฝั่งเอเธนก็มีสูญเสียกันบ้างจนปรากฏศูนย์ทรพจน์ของเพลิกลิสค่ะก็คือนี่คือประชาธิปไตยที่พวกเราต่อสู้เพื่อนี่คือสิ่งที่พวกเราเตรียมพร้อมเสียสละตัวเองเพื่อมันแต่ที่น่าเศร้านะคะก็คือในช่วงที่เกิดสงครามเนี่ยก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นเช่นกันค่ะโดยโรคระบาดดังกล่าวก็ได้พรากชีวิตของเพลิกลิสส่วนผู้นำที่ขึ้นมาแทนเพลิกลิสนั้นก็ไม่ได้เก่งกาจเท่านะคะภายหลังเอเธนก็ได้แพ้สงครามให้กับสปาร์ตานั่นเองค่ะสำหรับคนถัดมาในพาร์ทนี้ก็คือฮีโรโดทัสนะคะผู้ซึ่งได้ถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ค่ะเขาเกิดที่ฮาลิกาเนซัสในช่วงประมาณ 484 ปีก่อนคริสตกาลในสมัยที่ฮีโรโดทัสยังอยู่ในวัยเยาว์นะคะเมืองฮาลิกาเนซัสนั้นมีกษัตริย์ที่ชื่อลิกานิสปกครองอยู่และพระองค์ก็ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงโหดร้ายและทารุณค่ะฮีโรโดทัสกับลุงที่ชื่อเพนยาซิสจึงได้เข้าร่วมขบวนการต่อต้านการปกครองของลิกานิสค่ะแต่การโค่นล้มก็ไม่สำเร็จนะคะทำให้ลุงของฮีโรโดทัสได้ถูกประหารชีวิตและฮีโรโดทัสก็ได้หลบหนีไปอยู่ที่เกาะซามอสเป็นเวลา 8 ปีค่ะหลังจากนั้นกษัตริย์ลิกานิสก็ได้ถูกปลงพระชนค่ะฮีโรโดทัสจึงได้เดินทางกลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอนแต่พบว่าเจ้าเมืองใหม่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮีโรโดทัสจึงตัดสินใจหลบหนีจากเมืองฮาลิกาเนซัสอย่างถาวรแล้วก็ได้วางแผนเดินทางไปยังดินแดนต่างๆนะคะโดยขณะนั้นเนี่ยเอเธนก็เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและอารยธรรมของโลกฮีโรโดทัสจึงเดินทางไปที่เอเธนและได้พบกับเพื่อนใหม่หลายคนเช่นโซโฟคลีสกับเพอริคิสนั่นเองค่ะและในขณะนั้นเนี่ยฮีโรโดทัสก็ได้ยึดอาชีพเป็นคนอ่านผลงานเขียนของตนเองให้กับชาวเมืองเอเธนฟังทำให้ชาวเมืองเนี่ยชื่นชมฮีโรโดทัสเป็นอย่างมากจนถึงกับขั้นขอเงินจากผู้บริหารนครเมืองเอเธนมามอบให้กับเขาเลยค่ะแต่
ฮิโรโดทอสเนี่ยก็อยู่ที่เอเธนได้ไม่นานและได้ตัดสินใจท่องเที่ยวอียิปต์ตอนบนและเดินทางต่อไปที่บาบิลอนและซูซาในเปอร์เซียจากนั้นก็ได้ล่องเรือในแบล็กซีถึงปากแม่น้ำดานูบผ่านแหลมครีเมียและก็ลัดเลาะไปตามชายฝั่งของซีเรียค่ะจนถึงประเทศลิเบียจากนั้นก็เดินทางกลับมาถึงเอเธนค่ะโดยถึงเอเธนเมื่อประมาณ432ปีก่อนคริสตกาลค่ะหลังจากนั้นฮิโรโดทอสก็ได้เสียชีวิตในอีก17ปีต่อมาโดยผลงานที่ทำให้ฮิโรโดทอสถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ก็คือหนังสือของเขาที่ชื่อว่า The Histories โดยเป็นการสะท้อนมุมมองของเขาที่มีต่อสงครามเกรกเปอร์เซียโดยละเอียดและก็เขาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นนักเขียนคนแรกที่นำวิธีการสืบสวนอย่างเป็นระบบมาใช้ในวิชาประวัติศาสตร์นอกจากนี้ผลงานของเขานะคะยังถ่ายทอดมุมมองที่มีต่อระบบการเมืองการปกครองชีวประวัติของกษัตริย์หลายพระองค์และเหตุการณ์รบในสมรภูมิที่มีชื่อเสียงเช่นเทอร์โมพิลีอาร์เทมิเซียมและซาลามิสงานเขียนของเขายังมีการแบ่งแยกหัวข้อในศาสตร์ต่างๆด้วยนะคะเช่นชาติพันธุ์ภูมิศาสตร์เป็นต้นค่ะแล้วก็ประวัติศาสตร์นิพนธ์ซึ่งเป็นการให้ความรู้และดึงดูดความสนใจของผู้อ่านได้เป็นอย่างดีแต่ว่างานเขียนของเขาเนี่ยก็ได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบจากนักประวัติศาสตร์แล้วก็นักเขียนบางท่านค่ะโดยผลงานของเขาเนี่ยมักถูกวิจารณ์ว่าเหมือนนวนิยายเพ้อฝันและห่างไกลจากความเป็นจริงเนื่องจากว่าเขาสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับเทพเจ้าลงไปในงานเขียนของเขาด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเมืองไหนชนะเขาก็จะแบบว่ายกย่องว่าเพราะว่าเทพต้องการอะไรทำนองนี้นะโดยเพื่อนของเขาที่เป็นนักประวัติศาสตร์ทิวซิดิสติสเนี่ยก็ได้วิจารณ์ผลงานของเขาเช่นกันค่ะโดยวิจารณ์ว่าเป็นการแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและสนองความต้องการของตนเองเท่านั้นค่ะแต่ว่าฮิโรโดโทสก็ได้แย้งว่าผลงานทุกชิ้นที่เขารวบรวมและถ่ายทอดออกมานั้นเป็นประสบการณ์จริงค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะผลงานของฮิโรโดโทสเนี่ยก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นในบรรดานักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีสมัยใหม่นั่นเองค่ะวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับพาร์ทนี้แล้วก็ช่วงสาระวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากค่ะถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ